Bona tete na bona yeye nde ndolo na musango ba be dongo lasu dina la tete muna na mudi musangi. Amen onyola joela sula bonu bwa wenge di mala olanga omienge ma David ebweya na mi lalo mwemba mlonde mitano ndena di malangamo esele biso dilonge mwenge ebweya na mwanei na dibwa ebweya na mwanei na dibwa abana bolea Yesu abana bolea Yesu ya na moni mponda bwam ya bolea motatanu ya binyo bese na bam abana bolea Yesu sesamo na munienge dubena bupesangwasu ponda wumsenye bebe ongwane bato bandu tubola bwam na moto te diyele babona Yesu amakasa babobe abana boleya Yesu sesamo na munienge dubena bupesangwasu ponda wumsenye bebe eyeketenge bebe ndeke nyongi nye omulema na diwele yamba obiala wa obole ala wa abe abisonyola bonbunya na eyalango di wele okasamo na bolane mo okabwam o dina la Yesu Kristu. Amen. Mwenge mwa David ebweya na milalo mwemba mlonde mtanu tenetila bena nu mulise mbumongo na bwam nu timbise pondango nye sombe penya kanya mbela. Amen. Bona tete na bona yeye mun mwemba mumabisende biso bebolo bena Yehova ama boleano bana bao bena betengen mpe otutele babo o sesa mo e sesa dina lao la bosangi. Yehova amulise mbu na bwam to mi kokonde nyolo amulise mo na bwam onyola ni kapende yala emakwala nona amatimbise ponde sombe penya kanya mbela amatimbisele mo penya kanya mbela nje na ye ndoti onyola wana mba ebanja mbela ni kanyeno eben epolo tongwea na nje tete momene a wekinomo otimbisele misonma penya nyenye na nginyao na kaunye sombe emakoko minia o longelao o nyola mun mwemba na bonu bwa wenge na mabwande nyongi na jubeye mbela onyola ngudi ebeno odiene etum kata moyo mwanje miso ma bato mena no mawele odiene na papa luba abe owa miso meyobo na mamudi mamene etum onyola boli ala loba di tengen abe owa na owele obene belongi bena omimbu mese bemasese muyao na ndola loba onyolango dina lao disesa be pokopoko obonu bunia o Kristo Yesu sango. Amen. Na mabola nde wa masoma tete onyola yene yala na nyola muyau mongo wa momene ya osebe bana bongo njena ye babo musen. O min minya longe di mabaiseno biso yeketenge buka kiele ngia na ngia mlema bola bana bongo otete na bu ndolo munienge na musango na bawele teme odina longo bawele teme onyola edubango nde bawele pe teme ne mese mina mameke babo na basenge kenge nga mnyenge mwa juki alongo o dina la Yesu Kristo. Namse mikusa na bana banywe oyidimbia tumto mambo wa masu mena maben nyongi nyonga juki alongo ongele mwemba mongo ongele mwemba mongo ongele mwemba mongo a Yehova obole monje na mtenge no kusanewa nde na baboledi bongo tete babende baboledi bongo nde na baboledi bongo bawele bia jene na miso mongo seto na miso mabu nde na baboledi bongo bawele be makwasi olondise mongo omatese no babo na dina longo disisambwa oni nyongo yima ye odina la tete muna na mdi msangi. Amen. Yehova aloba momene atimbisele miyamanyu mesombe ka nyambela. Amen.